Põhja-Tallinna algatus puudutab linnaosa koolide 8. klasside õpilasi. Lisaks neile on kaasatud paar kooli teistest linnaosadest. Õpilased kasutavad võimaluse õhinaga ära, sest nende senised kokkupuuted elektritõuksidega on pigem napid. Kui palju sul kogemusi on olnud elektritõuksiga enne? 3 korda olen sõitnud. Ja kuidas tundub? Väga lõbus on. Mugav sõiduvahe, millega liigelda. No, nii lõbus. Parem kui tavaline tõuks. See on mugavam ja jalad ei väsi nii kiiresti ära. Kuivõrd ohutu see tulle tundub? Kui sa väga kiiresti ei sõida, siis on ohutum, aga kui sa väga kiiresti hakkad kihutama, siis see on väga suur võimalus, et sa võid kukkuda. Ma olen natukene sõitnud, et nagu onul on selline elektritõuks, siis saab vahepeal temaga juures sõita, kui ma käin tema juures. Õpetamine algas õigupoolest aasta algusest, aga nüüd käivitati töötoad Põhjala tehase ja Boltiga koostöös. No, elektritõukeratas on selline võib-olla Eesti linnapildis uus asi. Ja nagu me eelmise suve kogemusest näeme, siis tegelikult iga uus asi toob kaasa endaga ka mingil määral probleeme. Kui inimene sõidab sellega, siis tal on ka vastutus teiste kaasliiklejate suhtes ja reaalselt läbi proovida, et milline tunne on elektritõukerattaga sõita. Sest nagu me siin eelnevalt ka nägime, ja meie kogemus on ka see, et enam kui pooled lastes tegelikult ei ole veel sõitnud elektritõukerattaga. Nad on liiga julged võib-olla, et selle töötoa mõte ja siin nad saavadki nagu seda julgust tegelikult proovida ja saavadki aru väga palju, et ütlevad, oi, see oli nii kiire, nagu alguses on tunne, et oi, nii võimas, aga siis nad ütlevadki, et aga ja vaadates palju lapp, noh, siin teisi nagu õpilasi ümber on, siis on kohe tunda, et tänava pildis see oleks nagu eriti ohtlik.